Nawui khami samphanghairala? Na huimihaira kaji chi na kathāda theido? Nawui huikhami chi shimānpaila? Hikathā question hi nawui ning wuklungli leileiakha ithum Bible na khi hāngkhala chi ithum yangngarumsa. Kala iwui mirin eina, iwui experience eina, ina theikhuikahai khikhala chila kachina ina pheingarumngaiya. Sāngasai. Hey, leishiyabing, sanabing, nathum saikorali welcome sādalei channel hili, i Esther Ningshen na. Iwui theikakhui saikora channel hili ina share sādalei, Varivarana ili tammikahai saikora chi ina mathumhailakha, nathumwui vang kannāpairanu da, inala thāda claim eina samphangna hi chang, laga claim eina inala mirāna chang da ina phaningkhuilaga ina share kasāna. Nana subscribe masārangakha subscribe mashoila sāmilu, nana share la sāmilu, nawui vang kannāleiakha mi kateiwui vangla kannāra kaji iwui shitkasangna. Na Varivarali khangapapa, Varivarali khangacheeya mi ngasāngailala, nawui vang lāka channel hi. Kala iwui theikakhui hi ina mahāngtheisārala, ina matamchitheisārala, ili sāmikahai chi, ina iwui masākathei alungli, iwui kakhayak chi khanungli haihailaga, ya, ichinā ngarā nathumli leishi da kasāna. Chieina nana katom khami vang ningshishihaira, ithum katom mingarokchingsa khanaowalila. Arui Bible hina khi hāngli, kala iwui mirin eina theikapai khikhala kaji ithum yangngarumsa. Okathui masāranglakha, Khristali khangashikhui vang, Varena ithumli awui ngasākhavai kapangkhui. Chieina ithum awui mangāli khamakhao maleila kathara ngasāra. Kajiya shitkasang mangā eina nathumli huikhami hi Varewui lukhamashanna, nathumna sākakhui maningmana, kha Varewui lemmetna. Ina athumli makashimān kharing mi, chieina athum mathilākmara, kala athumli khipānakha iwui eina mangapaithuirarmara. Ili khami iwui Avāna saikorali reimei, kala athumli khipānakha iwui Avāwui pāng eina mangapaikhuirarmara. Maningmana, ithumli leikashi awui mangā eina ot saikorali ithum khayuiyana. Kajiya kathinala, kharingnala, kazingraonala, khangam khareinala, shokda khalei otnala, shokki kaji otnala, pangshapnala, okathuiwui atungnala, azingnala, sākahai saikora hiwui khikhinala, Khrista Jishu ithumwui Prohowui lungli khalei Varewui leikashi chiwui eina mangateithui ngasakrarmara. I nganuilāk eina Varivara khuisanghaowa. I kum 6 mang sāsai, kha ishāyina i nganuinao fee machila. Kha ithumna shanao saikorali awui kanaoli hosanglaga ana ithumwui tungli seihā sāmi. Kala ithumli Varivarawui leikashi lukhamashan chi ithumli tamchitheimi. Jishu Khristana iwui vang thimi, Jishu Khristana iwui morei pheomiserhaira. Cross tungli kathi chi iwui vang lāka kaji chi ina phaptāshungkhuida Jishuli ina khuikasang atam, kum 6 mang sāsālala, nganuilāk sāsālala, i ali iwui mirin hamsangkahaina. Ishāyili ningshinai chiwui vang. Ishāyiwui mangā eina i Jishu kathei samkaphangna kaji i mamalailākmara. Varivarali ningshi ishāyiwui vang. Chi hānglaga, ayingarābing, awongarābing, nathum saikorali katomngai. Nathum sārairai, i rarairai, machimilākalu. Kha nathumwui atam leida khalei chi, nana athā chi, Varivarawui tui chi nana yaosanghaiakha, Varivarana kharingngasakra. Kala nana matheimana, nanava thāda seihā sākhami mang sāsālapai. Kha Varivarawui miktāli chi Varivarawui ningyāng khaungna. Ina nganuilāk eina Varivara khuikasang samphang, kachangkhat khamahaiana chi ina shānkhui. Kala iwui mirin rarkāmamānlaga Varivarali leikashi, Varivarali khangachee chi leishumai. Kha atam kachungkha i ningmangsai. Khiwuivang khala jiakha i morei sā. Ina morei akshimang kasā maningla sālui, sālui. Ina morei sākachida i ningvang ngateiya. Sākachida i, ara iwui ning wuklungli khangachee, naoshinao sāhaomo, laga even i rarhai thilila kho hi, iwui ningli Varivara ana kalikha i morei sāmangda kha a rāhaosa ja. Jishu Khrista rapture chi rāhaosi chiya da yang, laga maningakha i thihaosi chiya, i kazingram vārala, Jishu Khristali vāngarok shaprala, da i chi phaninglaga iwui ningli ningyāng makhaung kala ningkakai, regrets kachungkha leidai. Ina Varivarali ning vāngatei, vāngatei, vāngateilaga ina sālui, sālui, sālui. Ya, iwui khangazan changda Varivarawui mangālila i khayaklāk sāya. Ina hāngkhan thamanara kha hi kachangkhat kho. Church li altar call sā kachida, Varivara ali ning khangatei, ningkachāng mi shoklu da hāng kachida, ho kachida shoklāk china. Kalikha i mashoksālala chi atamli i ning ngateiluishi china. Camp vā kachida born again vāsālui. Camp kayāshi vāhaira, kayāshi born again sā kachang kho i. Mibingna na born again kayāshi sāhaira khala da ngahānsi chiya, iva mashānrarluimara kachangkhat. Ina sāngai chi shākashila lānghaira da phaninga. Varivara ali ning vāngateilui, vāngateilui, kha i moreili khiwui vang i mayuirarthu khala chang da ina tarākhashi phaninga. Laga ina Varivarana ili leishimirala hithāda ina sāshunglaga, Varivarawui lukhamashan chi ina ali mukashit, kala ana sāmikahai chi ina sāngnaokahai, ina value makhami, chithāhaida ithāla marakli phaninglaga ning teokhuiya. Kha Bible na khi hānglei chi ina teohānga. Ithumli Varivarana okathui masemranglaga Varivarana kapangkhuihaira da Ephesians 1:4 li hānga. Chithākha Varivarana ithum hi mapharārangakha, ina morei ot chi masārangakha Varivarana ili kapangkhuihaina. Or morei ot chi sāra da ana theichaowai sālala Varivarana ili kapangkhuihaina. Iwui vang chi asha maningla, chi iwui vang ning hakavai maningla, Varivarana i ngazana, i hili, hi apong hili, a hi manganingrarmara chi Varivarana thei. Kala Varivarana iwui khangazan mang chi maningla, iwui zakkashi chila Varivarana thei. Kha chiwui tungli Varivarana ili leishimi. I chi phaninglaga Varivara hi temtei. Varivarana haokaphok eina akathang chiva thei jiakha iwui mirin haokaphok atam tharan, Varivarana i kathāda thira, i kathāda iwui mirin ringvāra chi saikorana theikhuikahaina. Thākha i Varivara mangāli mathānda tup zangranda chang, khiwuivang khala jiakha Varivarana ili accept sāmida chang chi iwui vang ning mathingkhuiya. Ephesians 2:8 lila hithāda hānghai. Ina sāda khalei, vāda khalei eina i huikhami chi masamphangrarmara. Khiwuivang khala jiakha hiva Varivarana thāda khalem eina limit mimikahaina ithumli chang. Khalem eina mimikahai hi ina kathāda tānkhui khavai hotnada lei do da i khalattana ili phaningkhui ngasakai. Varivarana tuina hāngkahai hi mashung kachangkhatta. Huikhami hi Jishu Khristana thimikahai vang, ana iwui morei runmikupkahai vang eina ili huimikahaina. Ina kaphā ot sā kajiwui vang eina ili huikhami maningmana. Aja na ili huimida leiakha mahuimirang khala chang da ningmaongda leiakha, na Varivara ali kachangkhat hamsanghairala? Na awui vang nawui mirin chi ringra da na ali saikora Varivara nawui kaphaning eina vailu da nana michāhairala? Chithākha nali huimikahaida, na ning teovai maleilumda chang, ina hi nali katongai. Chimang maningla Varivarana Bible li kachungkha shida hāngngai. Varivarana ithumli awui pangshap eina ithumli huimingaina. Ithumwui pangshap eina maningmana. Ina kaphā sāran Varivara ili leikashi, ina zakshi kasā atam tharan Varivara ili ningkhangachai, chikathā maningmana. Varivara mikumo maningmana chang. Ithumna chi theirana. John li thāda hāngngai, John 6:39 li. Varivarana ithumli awui leikashi, awui lukhamashanwui lungli ithumli kankhuimihaina. Kala ana kankhuimikahai chi ana khipālila mashimān ngasakmara. Chi Varivarāwui ningkachāngna, Varivarāwui ningkachāng chiva khipākhala ana kapangkhui kahai miyurbing, ana kapangkhui kahai awui naongarābing chi ana mashimān ngasakmara. Kala makashimān ana ningkachāng maningmana. Khipākhala Varivarā ali theikahai thili Varivarā ali thāda khanung ngareimi kahai, or Varivarāli mungkashi, Varivarāli reject sākahai chi ana mashok ngasaklākmara kaji iwui shitkasangna. Ithumna theiakha, nawui mirinlila nana phaningyanglu. Kala ina Bible tui einala inala hāngluishitngai. John 10 li, Varivarāna ithumli promise sāi. Khiwuivang, khi promise sākhala jiakha Varivarāna kapangkhui kahai miyur chi Varivarāna awui pangshap eina, ana preserve sāmira jida chang ana ngākmira ithumli. Ithumna, ina hi example einala hāngngai, iwui mirin eina tarākha shi theikhui. Ina morei kasā atam tharan, Varivarāna iwui ning wuklungli chingri kahai maleingasakmana. Kha ina morei sākahai atam tharan, iwuili wuklungli iwui kakazā ina feel kasā samphangai. Kala Manglā Kathara ina Jishu khuikasang atam tharan, Manglā Kathara iwui tungli chipemmihaokida, Manglā Kathara china iwui morei ili theingasakai. Philippians 1:6 lila, Varivarāna ithumli ngashitmihai. Varivarāna haophok kahai ot chi ana kupsangmira. Kajipava, na iwui mirinli Varivarāna ot sāmiphok kahai, ngacheimiphok kahai hi ana tangkhaili mahorhaimara kha, complete sāmira, kupsangmira jida chang, i athākhavai, Varivarāwui zakmai kaphunga naongalāva ngasākhavai, Varivarāna ili pangshap ngarumsangmiyinna. Thākha iwuili ninghakvai kachungkha lei, iwuili ningteovai maleilākmana, nawuilila ninghakvai kachungkha lei. Kha ina hāngkhangai pa hiva, ma Varivarāna ili ngachonmira chi, mai Varivarāwui otna hi ili ana ngacheimiyinna jilaga, ina sākhangai sāzat kaji, nana sākhangai sāpai chi, chipa chi maningthumna, ina nali morei sākhavai, nali license khami maningmana. Ina, nana sāphaphā, nana mangkhangai, zākhangai, nana shaikhangai, nana ngareokhangai ngareolaga, Varivarāna nali pheomishonra kaji maninglākmana. Inava nana ning wuklung, ning tongchaoda Varivarā ali hāmkasang atam tharan, na kongluirala Varivarāna nali khangkāmira. Na Varivarāwui khangapapa naongalāvana, naomayarana jiakha, na moreili na maringrarmara. Nana morei akhashi kasā atam tharan, Varivarāna nali matuimira, kala Varivarāna nali chitheimira, Varivarāna nali chiwui lung chili maokthuingasaklākmara. Nana morei chi sālaga nawuili, nawui ning wuklungli, khangachee, or kakhanang, or Varivarāna nali matuikhami maleiakha, na huikhami masamphangranga kaji chi ina nali hāngngai. Na phaningluishitfalo, nawui mirin chi na moreili okthuilaga, na ringphālāk eina zatshapda leila, na huikhami masamphangranga, huikhami chi nawui yer mazangranga, Khrista chi nawui lungli maleiranga. Leisi chiya na morei chi sālaga na ringshon machirarmara. Morei chi na ningchai haora, morei chi na tātung sālala, na chili mazatmara na, nana yuikhuishapra kaji chi iwui shitkasangna. Varivarāna ithumli tarākha shida promise sāhai, ithumli manothāmilākmara. Chieina na makhananglo, ichināngarā, nana Varivarāli hāmsangakha, chilākna Varivarāwui ningyāng khaung chi. Bible li nana hāngpai, oh, nawui work out your salvation jida ya, nawui huikhami chi, thangthang nana ngararlo jida, kha chi hāngda khalei chiva ithumli warning khamidala. John lila, First John lila, church chiwui eina zatthuikahai kajipava, na Vareshi sāsālaga, Vareshi ara masāthu chi. Ithumna, ithumwui mirinli yangsa jiakha, na church li nganuilakha eina kālaga, na achiva church makālākthu chi. Na pastor wui naongarā sālaga, nguida zatkahai, Varivarā maleimana jikahai. Pastor akhana pastor sāsai jilaga, arava Varivarā maleimana da onthuikahai. Or na Varivarāli khangachee atam akha na experience sāsālaga Varivarāli na achi malaikahai. Chili Bible na khi hāngkhala ithumna theipai. 1 John 2:19 li Bible na hithāda hānga. Chikathā mi chiva Varivarā kathei chili a mazangmana. Varivarā chi ana makhuisangmana. A ithumwui eina shoka khiwuivang khala jiakha, a chi ithumwui mangasāsāmana. Kajipava, nana sāda khalei vāda khalei church kasāranu, nana khamathā ot sāsāranu, nana ning wuklung tongchaoda kasā maningmana, kha chili na sākharing kazangna. Varivarā a chili hamsangchao machila kha hamkasang thāda katheimei. Chieina aja ithumwui wuklung kapai yangsa. Ina sāda khalei vāda khalei hi kachangkhat mashungda zatda leila, Manglā Katharana iwui tungli ot sāmida leila, ili matuimida leila, nali matuimida leila, nanala phaningyangmilu. Kala nali Manglā Katharana ot sāmida lei, matuimida lei, na morei chili kharing atam tharan nawuili ning kharak leiya. Chiakha Varivarāwui huikhami lung chili na zangda lei, nawui vang ning teopai maleimana. Ina nali example akhala hāngngai. Aya changnei hi, ishi client akhana, ishiwui customer akhana, ishiwui otpam eina ot loda paisa chi iwui account li sangkhamina. Iwui account li sangkhami chi, ina paisa chi mashichinlākmana. Paisa chi sangmihai thili, ina achava chi khuishoklaga iwui otpam chili vāhaipai jina. Kha ina phaningakha, leisāranu jipava aruihon lockdown sāhaowa. Chieina naoda kasho atam tharan ina vāhaiminaoka, i thāda extra ot masāngaithu. Kha iwui ning wuklungliva chingri kahai malei ji. Kajipava, chi paisa chi iwui maningda, iwuili haiki kaji chi, thāda ning chi teokha maringphāthu ji. Kha iwui conscience chili, Manglā Kathara china ili matuikhami tharan, ina ali shungkhamhaowa. Ina, ningkhanano, ina kashichin maningakha, i mayonlaga dala, ina ikhalatta justify mashungkhui khavai ina hotkhanā. Kashi khaleiakha ishiwui office eina phone sāi, phone sālaga, ishiwui store wui key chi iwuili leihaowa, chieina chābi chi rākhuirāsāra, ithum ot leihaowa, chieina chi atam chang chili ina phone pick up sā atam tharan, iwui ning wuklungli khi rātingna rā jina. Ili Varivarāna theikhangasak thāda, iwui ning wuklungli paisa chi iwuili haida khalei chi arui atamlāka, ina milaga settle sāhaoki kaji. Maningakha khipāna thei, mina kashā atam tharan nguida phaninghaipai maning chang. Da i chi phaningkhuilaga, i chi, ya, Varivarāli ningshinai. Ana apong ili chitheikhami vang, ina natenda, ina khamashung chiva sāngailaga sānaoka da, mahaingasakhailakha Varivarāna apong khuirāmida da, arui chābi rākhuipa chili, ina paisala handover sākhuilaga, iwui sāran chi ina sākupchang kahai thiliva, iwui ning wuklungli ringkaphā hāngphai maleithu ji. Hi example hi nana relate masāsālapai. Kha ina hiwui eina point akhamang draw sāngai, point akhamang nali hāngngai. Nana morei chimang maningla kha makhamashung ot akha kasā atam tharan, nali Manglā Katharana chingri kahai maleingasakmara. Nali Manglā Katharana nawui mirin chi mashungkhuingasakngaira. Nana mi akhali cheihai chi atam tharan, mi akhali nana kharkahai atam tharan, mi akhali nana khangui ot sākahai atam tharan, nawuili chingri kahai maleilākmara. Nana vālaga, vāngacham kakhui, masamphangranglakha eina tangda nawui ning wuklungli Varivarāna ot sāmira. Hina Varivarāna theingasakra. Ithum Varivarāwui naomayara naongalāvana, or Varivarā makatheiya mina kaji hi, hithāda ana differentiate sāya, hithāda ngakhai khangasaka chang. Chieina ringkaphā zimiksho sāranu, Varivarā katheiya naongalāva naomayara ngasāranu kaji hi sokhami chi hi nali hunkhangaina. Ningshishi haira, samphangluinaosei.